Хостимӕ зындзинӕдтӕ ӕййӕфтой Алагиры районы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕ. Сӕрды дӕр ма хъӕугӕ хостӕ балхӕнын уыд ӕрмӕст районы центры. Дард цӕуын алкӕмӕн йӕ уавӕр нӕ амыдта. Фарста иуварс кӕнын куыд бантыст, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Икъаты Тамарӕмӕ ныр цалдӕр азы дӕргъы ис сӕкӕрниз. Ӕнӕмӕнг процедурӕтӕ ӕмӕ хъӕугӕ хостӕ самал кӕнынӕн ӕй ӕрвылбон дӕр хъӕуы Мызуры поликлиникӕмӕ цӕуын. Фӕлӕ поликлиникӕйы цы иунӕг афтек уыд, уый сӕрды ӕрцыд ӕхгӕд. Хӕххон хъӕуты цӕрджыты та хостӕ самал кӕнынмӕ хъуыд Алагирмӕ цӕуын. Дӕсгай километртӕ абалц кӕнын та алкӕмӕн фадат нӕй. Уый хатт мӕнӕ хлебовозмӕ дӕр-иу дуканигӕсӕн загътон, хлебовозӕн ма зӕгъ мӕм уыцы хос ӕрбалас. Мӕ лӕппу дӕр вӕййы къуыри иу хатт, уый дӕр мӕм-иу исты хостӕ хъӕуы. Фӕлӕ кӕмӕн нӕй машинӕ ӕмӕ кӕмӕн нӕй, уый та цы кодта? Чи байгом кӕнын кодта ӕрдыккаг хатт, куыд ӕй зӕгъон даже, уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ афтекы куыст сног кӕнын бантыст. Елойты Ларисӕ у провизор, сылгоймагӕн хорз зонгӕ сты цӕрджыты низтӕ ӕмӕ сӕ арӕхдӕр цы хостӕ фӕхъӕуы, уый. Дыууӕ мӕй дӕргъы зындзинӕдтӕ ӕййӕфтой, фӕлӕ уал ныртӕккӕ гом афтек ӕххӕстгонд у тӕккӕ хъӕугӕдӕр хостӕй. Адӕм тынг тыхстысты, уый тыххӕй ма комы Алагирӕй ортӕ Захъамӕ, Зӕрӕмӕгмӕ, Цъӕйырдӕм бирӕ цӕрджытӕ ис, аптекӕ агурджытӕ ис. Ам фӕндаг цӕуы Южная Осетимӕ. Уыдон дӕр ӕрбауадысты-иу, агуырдтой хостӕ ӕмӕ тынг зын уавӕры уыдысты адӕм. Фӕлӕ ныр гъер нын байгом кодтой дыккаг къуыри кусын. Фыццагдӕр цыдӕр цы хъӕуы, уыдон ис, ӕххӕст сӕ кӕнӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй ноджы хуыздӕр уа ӕмӕ адӕм ма схъуаг уой, уый. Мызуры цӕрджытӕ тыхсынц, ӕнӕ афтекӕй та кӕй баззайдзысты, ууыл, фӕлӕ сын бынӕттон поликлиникӕйы администрацийы ныфс бавӕрдтой, ныртӕккӕ афтекы ӕмбӕлгӕ куыстӕн ис хъӕугӕ гӕххӕттытӕ, зӕгъгӕ. Уыимӕ ма тагъд рӕстӕджы ног афтектӕ хъуамӕ фӕзыной цалдӕр дӕрддзӕф хъӕуы. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.